ជាមួយនឹងបាក់ព័ត៌មានបាក់ក្រៅប្រទេសផងដែរបាននយោបាយម្នាក់ត្រហុំយំព្រោះទទួលបានឆ្នោត5សន្លឹកគណៈពេលដែរសមាជិកមានចំនួន9នាក់បើយើងទស្សនាជាមួយនឹងព័ត៌មានបាទនៅក្រៅប្រទេសផងដែរបាននៅប្រទេសឥណ្ឌាការបោះឆ្នោតជ្រើសរើសនាយករដ្ឋមន្ត្រីនៅក្នុងប្រទេសឥណ្ឌាទើបតែបញ្ចប់កាលពីសប្តាហ៍មុនដែលអ្នកជាប់ឈ្មោះនោះគឺនាយករដ្ឋមន្ត្រីណាវរិនដាម៉ូឌីដែលលោកត្រូវបានប្រកាសថាជាអ្នកឈ្នះឆ្នោតសម្រាប់អាណត្តិទី2ទន្ទឹមគ្នានេះដែរគណៈពេលដែរកំពុងតែរាប់សន្លឹកឆ្នោតកាលពីថ្ងៃទី23ខែឧសភាកន្លងទៅនេះក៏មានពេកខាត់ជនចូលឈ្មោះម្នាក់ដែលមានឈ្មោះថាណេតូស៊ូធីរ៉ានបានត្រហូយំគណៈពេលដែរកំពុងតែទទួលបានបទសម្ភាសជាមួយនឹងក្រុមសារព័ត៌មានឬលោកទទួលបានសន្លឹកឆ្នោតតែ5សន្លឹកប៉ុណ្ណោះដែលធ្វើលោកខុសចិត្តជាខ្លាំងក្នុងនោះដែរលោក Netu Sutheran បាននិយាយថាទោះបីជាសមាជិកក្រុមគ្រួសារខ្ញុំមាន9នាក់ប៉ុណ្ណោះប៉ុន្តែខ្ញុំទទួលបានតែ5សន្លឹកតែប៉ុណ្ណោះយ៉ាងណាមិញបន្ទាប់ពីការរាប់សន្លឹកឆ្នោតត្រូវបានបញ្ចប់ការពិតលោក Netu Sutheran ទទួលបានសន្លឹកឆ្នោតទៅដល់856សន្លឹកដែលស្មើនឹងភាគរយគឺ 0.08% នៃការបោះឆ្នោតនៅក្នុងម្ដុលរបស់លោកឈ្មោះនោះទេប៉ុន្តែវាក៏ល្អប្រសើរដែលខ្លួនទទួលបានសន្លឹកឆ្នោតគ្រប់ត្រួតច្រើនជាង5សន្លឹកផងដែរបាទឆឹងនៅក្នុងបាទប្រទេសបាននេះហើយលោកក៏ជាបេក្ខជនបាទចូលឈ្មោះតំណាងរាជផងដែរហើយទីលោកមិនបានជាប់ឆ្នោតនោះទេអញ្ចឹងលោកគឺមានការអយមសោកនេះដោយសារតែសមាជិកនៅបាទក្នុងក្រុមគ្រួសាររបស់លោកគឺ9នាក់អញ្ចឹងបោះបានតែ5នាក់ទេបាទគឺ4នាក់ទៀតគឺមិនខ្ចីទៅបងបាទអត់ខ្វល់សំខាន់គឺមិនចង់បោះតែធ្វើឲ្យលោកគឺមានអារម្មណ៍ថាគឺបាទទោះបីជាណាក៏មានអ្នកគ្រប់គ្រងជាច្រើនរហូតដល់800អ្នកជាងគឺបានគ្រប់គ្រងលោកបាទទោះបីជានៅក្នុងភូមិឃុំរបស់លោកគឺមិនទទួលបានស្លឹកឆ្នោតជាប់កៅអីក៏ដោយអញ្ចឹងលោកក៏សប្បាយចិត្តបាទមួយរំពេចដែរចំណេះសារតែការយប់នេះដោយសារតែសមាជិក9នាក់គឺបោះបានតែ5នាក់បាទខ្ញុំសូមបញ្ចប់ព័ត៌មាននៅក្នុងប្រទេសឥណ្ឌាផងដែរទៅព័ត៌មានមកថ្មីមួយទៀតហើយតទៅជាមួយនឹងលោក Crystal Chon Quarero បាទគឺលោកបានធ្វើអត្តឃាតផងដែរបើជាកំសាន្តជាមួយនឹងព័ត៌មានបាទនៅប្រទេសហ្វីលីពីនជាការពិតណាស់នៅក្នុងជីវភាពរស់នៅរបស់លោកបាទមនុស្សរាល់គ្នាសុទ្ធសឹងតែជួបរឿងរ៉ាវមិនសប្បាយចិត្តកាត់ទុកការប្រាជ័យព្រមទាំងជួបបញ្ហាជាច្រើនទៀតដែលបានលាក់ទុកនៅក្នុងខ្លួនមិនថ្លែងប្រាប់អ្នកណានោះឡើយតម្លៃប្រសិនបើជាមនុស្សដែលពូកែលាក់ទុកបញ្ហាគឺមិនអាចដោះស្រាយនឹងមិនប្រាប់អ្នកដតីនោះវាគឺជាបាទសំទោសនិងខ្លាចជាអ្នកទោសនៃបញ្ហាដោយមានមនុស្សមួយចំនួនបានសម្រេចចិត្តសម្លាប់ខ្លួនដើម្បីជាដំណោះស្រាយទៀតផងនេះគឺជាជំងឺម្យ៉ាងដែលហៅថាជំងឺបាក់ទឹកចិត្តដែលត្រូវការព្យាបាលឲ្យទាន់ពេលវេលាបាទមិនដូច្នោះទេនឹងជួបរឿងរ៉ាវដ៏សោកសៅនិងសោកស្ដាយដោយដែលប្រុសជនជាតិហ្វីលីពីនមួយរូបដែលមានឈ្មោះថាគ្រូធីឈុនខារ៉ូបាហេរីកូដែលបានធ្វើការសម្រាប់ខ្លួនដោយសារតែអត្តពលនៃការជំងឺបាក់ទឹកចិត្តបើយោងតាមករណី Facebook ដែលធ្លាប់បានជាមិត្តភ័ក្ដិជួយរកគ្រូបានបង្ហោះមិត្តភ័ក្ដិរបស់គាត់ពិតជាបានស្លាប់ខ្លួនដោយសារតែជំងឺបាក់ទឹកចិត្តពិតមែនស្របពេលនោះដែរគាត់ពិតជាមានអារម្មណ៍ថាសោកស្ដាយយ៉ាងខ្លាំងដែលមិនបានជួបមិត្តភ័ក្ដិឲ្យបានតាន់ពេលវេលាដោយសារតែបាទលោកចនខារ៉ូសហេរីកូនេះតែងតែព្យាយាមលាក់បាំងពីទុក្ខលំបាកនិងក្តោបក្តាប់បញ្ហាតែម្នាក់ឯងមិនព្រមចែករំលែកឲ្យអ្នកផ្សេងបានដឹងនោះទេគាត់ក៏បានដឹងបាត់ពិសោធន៍ដែលថាជំងឺនេះត្រូវចាំបាច់ឲ្យយើងទទួលនៅស្ថានភាពដែលមនុស្សស្មានដល់ដែលអាចនឹងកើតឡើងចំពោះខ្លួនយើងហើយរាល់គ្នាត្រូវទទួលយកថាអ្វីៗទាំងអស់មិនអាចដំណើរការ
đôi cho vay đại dương trong ba nụ tì bồn tái ở vay đại dương thời cá phương ưu cư riêng bởi châu mục nâng cả vật gọt bàn bằng thêm tiết thả kết lưu đam mây chùm rea phía bạc thực chất đo sống hẳn nữ cứ ca tự tui vô ca vật bồn tiền thời cất bài vô chẩm biến trên nạch phòng đài bà này thì chưa được phép ca lục nở ru phòng đá hay lục có miền bạc chùm ưu bạc thực chất mũi có bàn bạc vừa ạ thực hiện được luôn ánh chẳng chúng người đi bất chi bất sân chỉ dương lẹ lẹ là không bà chờ đồ bà dương cứ thua dương bà cả lẹ bằng chúng mình đang chúng người mình đi phòng đài bất sân chỉ mình ba dây cái đôi chân nó trái cứ lục bà mình đặc biệt trong cái cứ thua ăn thiệt được lúc này phòng đài đã thôi mất phe đồ bà lục bất chi mình ca sọc đài nơi bề đài mình toàn ban chụp kia này về ban cho ba đã thôi mất phe đồ bà lục rồi ban bắt bóng chỉ vật đòi xa tài chúng người bạn thật chặt bà tẹt tuông chúng mình đang poramien này còn vấn đề Philippines trong số mình chọn trong này đừng cho mà đo poramien mai tuyệt hái tẹt tuông chúng mình đang lúc ta phần mai đang dễ dòi và chân bên tàu bị ban bắt lui pramen chiến quay thôi này phục phần mai đang dễ dòi ban đột và khi ta đo bà cha đơn tray bằng này bây giờ tết ra chúng mình đang poramien ra bà Phnom Penh ca pi thmai ni đôi đại bình mật bàn trịp rùi mật hời lục rung mãn đại trợ bàn chào cho lùi lùi chiêng pra mân đà la nè khổng tiết rồi bọt luôn vì đám mình mục đoàn là bình ni lục rung mãn mình bàn bọc hát rạp thả chắc bàn chào nu nè lại tì đòi xe mặt kênh công phong tài đại đột chướng xoay nhu rôk tam công chào thẳng nu ôi đại đại thuê mà hạ chôn chạp rõm khăn chương ni tự tiết nu ca pi thmai thuê ni lục rung mãn nâng này cù chương chung mùi khi rô bà sập chân nam nè xây nguồn xảy hai dây dôi cho rùm nữ cảm ơn chi mùi cần này nơi khuôn đúc phong đài nè xây nguồn xảy hai dây dôi bàn lên bí xâm đầy đột tờ lư bà lục rùm mánh chom chom chung mùi nâng rương bắt lôi chiêng pra mơn đà lá nè dây mình chính khi bị tọp tờ vinh đã thuê bà đà nè cho rùm cảm ơn chi tục xâm nói xưng tay mình bán sư cực nì phong đài bà chẳng bận tọp thì lục rùm mánh bà cứ gọt bàn bắt lôi thả bị kè rõ rõ pram mơn chiêng này nọ chân cứ thua ơi bà chào cứ chanh mọt tay mà đóng bật tốt bị bàn bắt lôi cử miên mà hạ chuyển tràn có xâm đánh bắt tục sao này cả bắt lôi bà thả bị kè rõ bỏ lô phòng đá ấy sạp tại đây cú đa xâm đánh bà chung mùi khí rõ sập chân nam một hơi bà chung mùi nâng ở dài trái xóng có bàn banh bà prom mang bà nâng lưu cha được trái phòng đá đại thua ơi bà nè là tình hữu bớt chứ sao chứ sắp bài khăn lăng mình tên bà cũng châu bà chẳng đi khi chia bò miến tẹn tôn chung mừng bà lúc ta phụng mạnh phong này cứ miến lôi mà riêng thế miến lôi nha áp ớt miến mà riêng mà miến ta mà rôi đô la anh ông miến lôi mà riêng thế pram rôi mà anh chơi đập đi bên ngay anh ông miến lôi thế sẽ bắt thẻ mừng nó chẳng vấn nó thôi mày bà chân dừng đạp bà khả lại nè phía bên cho bà bà chỉ cho cho bà thả ối bà lục ta phụng mạnh bà dừng tiết ra sân đạp bà mà đó tiếp phòng đài lục bù lục mi lục bù tổng ốc xe đăng cháy thì à mỗi thảo đi anh cứ miên lùi mà riêng thế miên lùi nha áp ớt miên mà riêng mà miên ta mà rôi đô la anh ông biết lôi mà riêng thế pram rơi em thang chơi đập đi bên ngay anh ông biết lôi thế sẽ bắt thẻ mượn người chàng vẫn là thơ mày thảo tiếp bỏi lôi em chơi thẻ mỗi sao thẻ mỗi những việc miền lôi ở cái của cháy thảo tiếp lưng ngốc bởi cháy ai chào nâng thay thân nâu lưng ngốc anh bỏ ngoài cái cháy ấy bởi bố có được chú đồng mà em thơ chứ anh tâm cro mà tất đi ui cro mà thất dùng bánh tay tay vào mơ nuôi anh đàn ông lùi cái lô thế lẹ mặt chóm kre nhóm bà riêu rô năng á năng ai vậy bông mơ mấy nhóm xa thế bông mơ mơ lùi tâm muốn tay lại quả trộm đạp đi bông ôi dừng ui quả đáy bên này ông xin mẹ bông tên cho bông mơ quạt bằng áp riêu bông lùi anh na với mơ một lẹt đôi tê tì đa prân lơ prân tơ co nâng ấy đôi tê tì đa prân lơ prân tơ co phải nó chạp đàn chơi lươi chưa à phóng chê ai miền liên mà
ទៅទេពតាប្រែតកត្រូវថ្ងៃមកមកលីអើវាដែរណាវៃ42អង្សាអូបាយក៏ស្អាតដែរបើស្លឹកកាជាក៏សមបាទនេះគឺជាហេតុផលដែលធ្វើឲ្យយយគឺបាញ់បាទតាប្រមាណខ្លាំងមែនតើជាមួយនឹងបាទការបាត់លុយជាង 50,000 ដុល្លារដែលនៅក្នុងផ្ទះផងដែរបាទតទៅជាមួយនឹងព័ត៌មានខ្ញុំសូមបញ្ចប់ព័ត៌មានសូមអរគុណសូមជម្រាបលា